Pini ke jangphong le chojor damde te nongve ke an dai chomo ve pu le lo ho. Oh. Akevai angse pu ho jangphong ta, osomar atum si hu. Det po mar jangphong. Kecho ta ke-un. Labang hengpon dup dup lote. Chok ke chokji bon ho. Ai, ai, ba jangphong theru ta the-u le lo dak ke. Ush, men mepin lang bo ho. Pini ke lapu kalilo. Rong asor atum aphan anem po. Alo pong amen thu ke jok sing thu det matik lo rong asor aphansi. Kangthu pen pusitame pamen pon matik lo pini ke ingthu lam lam ingthu lut lut po. Sela pini ke pamen pon serak rak matik lo kalite nongve ke sang han ta avelo kerosene ke aphi long. Oh, non bang ke tum jom jom an ke dolo jo. Dam bom thu pon bom lote. Men ke men dam chit po dak ke le an ke. Cheso! Nongve an choche ma nang he, la jangphong nangthon nang po he jo. Hala jangphong pu mang nangpathang non hu. Bang hem kejor dam nangpo. Papra, papra. La nang long pen kerak nang chetheklongle ma? Akimi nang nampi longle rek lo. Po, ne ta lahai hoi jangphong nangkejor ke therak duklo. Ne girlfriend mo tovar vang mo nangtheklong lokte mo nangchingki kedet pulo ne anta. Oi. La katherak ke nangpok chepangthak-i nangnelo. Nang non ke hajira kachodun mate nang lahai kachojor kacholan non ke nang katherak nangji thang asai akesung ave. Nang la kachoklemdun pen ke thangta sungse hu. Nang hu bang hem kachonghu, bang nangketheng nangkechok lasi nang katherak meme cholang he. Bang non isi alam lo po de nangkethanlo. Nang non jangphong kachojordun. Nang keduk kesung kelak pensi nang lahai kachojordun pen ke. Ha nang girlfriend le nangtheklong-e jok nang jirpi jirpo atum le nangtheklong name bang nanghan. Aning nangchingsamji. Lapen nangphan nangchinghonji. O laso amonit kave pensi kachepaduklo. Jo lapuson bang nanghan nangpu bang doji. Ta nang hu bang hem jongsi kachonghu kachonghi. Hey, drugs kechodun jo. Akhino kam jongsi nangklemdun rong pote. Nang hu bang nangtheng thopthop. Lasi nang ketherak meme chot lang he. Lahai kachojor ke therak ri ho. Ne non, ne chethe dotik, ne mahang dotik ta nangthan kanglo. Oh, laso jangphong ma kangthu pen loksi kapamen apot. Labang epanang dap prang matik lo kali pulote mo an ke arleng vang-o lepo. Chinidet lepo, angni manghong bang ta chini apot. Laphan bang ke akevai si jor no prang matik lo. Jangphong akeme nang selo. Oh, jangphong ajor bo. Oh, kalang. Jangphong thero saide lo ke di. Kalang lo lagi kedok chim chim mang selo. Oh, kemen lo ke di ho. Akemen lo, hini ta paka paka lo. Dok o di. Dokpik lo. Ne labang si ponpo jo. Labang ke pon nangne. Lake hala pencil pulone kolom pulone kipi ajangphong benak amat dok-o-e lake. Kalang ma. Labang le pon oho. Labang pon oi, lake osomar nehem osomar atum kethe ipung ta laso jangphong kedok pen lo. Rong isi osomar kebi kethi anta laso jangphong kecho aphan evang vang nehem. Oh, mane lake vitamin dopik lo he? Vitamin ke hisap si un-e lo lake. Oh, to, to, to. Ko-an ante anam ke la ho? Anam ke so-e. La ipum along phokep vet ho. Kalang ma. To, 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 tangte ante ho. De, pondet po labang. To, to, to. Labang si ponpo Terang asang ho ante ho. Het, nangli ta nang ot-e aver ri. Ho, ho, tangka le eno. Da. De ante ho. La achet avelang ho, morning sam hala osomar aphan. Oh, chok, thangthe, thangthe. De ante ho. Da, da, da. Oi. Monit amu kevang vi ta la jo. Akeng men dong nangne mati ko di. Keduk pu amat monit atum nanglang rop pu le henlo. Lasi nangtum ta charlidun pame pame tu pulo. Non jo jangphong le ari pen jong un-e set akeng men nangsak kang se se set ke aphu kedo amonit pu tang ma kave pulo. Oh, pining aningkan ke jangphong ta chodunde pin lang ho. Lahenlo ke chengsi po, chomatdun chengpo. Oh, oh manai manai, nang ing-ong kenai. Kopi jangphong si kangtang varelo la ho. Mati pu pen ma ho. Bo-oi. Akevai si nanglutdun loklo bo la ho. Mai tema. Oh, nang chongthui lutlo pu amat laso aterang chupai thalang salalan. Tum, dampo chithur dam laplap de. Ai sko lahai pum ke nangne reklo le ho. Sang kave, tangka kedorde si pu. Jangphong, jangphong. Jo, jangphong kemenlo nampon tha. Eh, ko-an lo lake? Ipum pho keve. Men pamelo ma? Men pamelo lake kedok kangsam. Chomesenji bo. Ba, ne hem jangphong le chunu bote rong asor ta thikle pon le. Chobang ave tin ta la-an akethe le pon tan ta ho. Ba, osomar do ya do rong aphan rong no, monit aphan kerap ke lake hinu nelo. To, ante la nanglodunde no ho nangtum ta arjang tangpo. Lalo, sang ave ya ta ave lasi jangphong jangphang ta chojor nangkoklo ti nangli. Ko-an ha nam ke? Ipum phokep. Ipum phokep di. Wan hoi, lake rong isi asor atum ta ning dokpikpik lo le so jang. Kona, phokep. Jangphong me-o ka? La phokep abang he eno nangli half pant chenam ino. Oh, arnam lo nangli ke kevang ho. To, to, to. Kacherap lo lahoi ke. Oh, choro lo ili Karbi jan angbong le lapuson aning keme ave pulote. Netum keduk kesung ke lak atum hai komatsi nanglang bang dolang ma. Lason te cherap si roi lo nangli ke ho. To. Ne la rung un-e nangle pon un de ho. Ah, to, to. Nang nam bom dam ho de. Ah, to, to. Vang thu bom mi. Oi. De ante. Oi, thu le. Oh, Chesong. Oh. Nang do tha, ne barso do dam rai la. Oh, oh. Jangphong ta nanglap lo ke mati di, hem dam phi nang anpar ke. De. Pini ke, ne lar ke ne sopo le areng baso ta choklo, ako ta dak pen ke apo alar ta sopo ta chechak do nangji. Laso hem chepatu dam joi matik lo ne. Pisi ne po vang deret lo ma lo. Terang chobai sopo nang henlo bo. Mo het dak jangphong kejor atum he. Oh. Kopusi jangphong kevai ketheklo le nangtum ne hanai jordun hai lo. Ne ke chinidunde mati ko. Tangka phokep ano. Ne long ke ave yo. Ave bo ha, nangtum lapu chobai chokai. Oi, po nang nang reng sore lo bo. Nangning oi nangne de. Nangpo alar areng iso ke nang arnam pen dhormo doji ho. Dah, hem dah mang dah, nang nang do, pik lo. Dah.